Tamoni bagwi tini o jaga phaimani sir? Tini Mukhyamantri bai sujonnamulok sakkhatkar ni bagwi phaimani. Maharaja tongo tei chini council ni chairman Da Jagadish bo tongo. Chwng malai likha, Mukhyamantri bai kok salaikha. Tabukbo Maharaja chwng kok salai tongkho. Ani to program tongma bagwi ang phaikha. Chini aro fund flow rokni kok rok phaikha. Tarpore bahai khlai teibo officer kaham rok rohornani, relief fund rok kwbang khe chwngno rwnani bagwi rok kok salaikha. Mukhyamantri sakha, bobo kwtal, bo sisukya, chithi rikha hwnkhe chithi ni uporo base khlai bo nainai. Ebong EM rok je 1998 ni simi house guard manwi tongo, bono tawaisa revive khaina kok rok chwng salaikha. Omono belai kaham no chini bo uchit je politics to tongnai, kintu administration o tongma ba TTADC bo administration, state government bo kaisa administration tongmani, duita administration no gap no bridging khlaina kok rok salaikha. Mukhyamantri Khumulwng thangnai hospital rwnaino kok rok salaikha. Hambai. Hamkha.